Mir si scho rëm zu Akranes fortgefuer. Et ass hell dobaussen, awer et ass nach zimmlech fréi. Mir fuere Richtung Reykjavik. Wa mer elo do ukommen zu Reykjavik, dann hu mer enker den Tour ganz ronderëm d'Insel gemaach. Dat heescht, da si mer enker ronderëm Island gefuer. Da wier eis Rees am Fong scho bal fäerdeg, mee mir hunn awer nach zwee Deeg, do fuere mer nach enker an de Golden Circle. Zu Reykjavik gi mer op ee Schëff, oder e Boot vläicht éischter, an do gi mer Wale kucken. Mir stinn um Old Harbour a mir si prett fir op d'Schëff ze goen. D'Schëff ass just nach net prett fir datt mir kënnen drop goen. An da geet et Wale kucke raus. You can't kill the pain You just wait in vain For a better day An unbearable state Your body is sick No time to waste So let's travel the world Declare your state of grace You're the one to save yeah! Mir si rëm erof vum Boot. War zimmlech cool. Mir hunn och cool Déiere gesinn ënnerwee. Mir hunn ee Wal, oder nee, mir hunn 3 Wale gesinn. 3 Walen. D'Laura huet esouguer ee gesinn, dee sou gesprong ass an um Réck erëm erofkomm ass, ne? Jo. An mir hunn Delfine gesinn, 6 Stéck, déi direkt virun eisem Boot geschwomm sinn. Déi ware super. Awer déi hunn ech net gefilmt kritt. De Rescht hunn ech awer alles gefilmt. An elo si mer nach kuerz eppes iessen. Mäi Fish and Chips war mega lecker. Mir sinn an ee Restaurant Café gaangen an ech probéieren de Video eropzelueden vu gëschter dann an dat gestalt sech absolut net einfach well et ass zwar Internet hei an ass och am Fong zimmlech gutt mee virun der Dier si sou eng 30 Islänner am gaang Pokémon Go ze spillen an dat ass absolut net grad gutt fir den Internet. Mir iessen hei grad déi Homemade Ice Creams an si mega lecker. Mir sinn ënnerwee fir bei d'Geysiren an hei ass dee gréisste Geysir a ganz Island an am Fong heescht all Anere Geysir huet nëmmen den Numm vun deem heiten, well dat dee bekanntsten ass an dee gréissten. Dat heescht, all Geysir huet am Fong deen heiten Numm, dat heiten ass deen, deen original esou heescht. Sou, nom Geysir gi mer elo och nach bis bei de Gullfoss kucken. Dat ass ee Waasserfall dee ganz an der Géigend läit, nëmmen 10 Kilometer wäit ewech. An ech géif soen, dee kucke mer eis och un.